Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу Ӏалайкум, аьлла, салам-маршалла ду вайн нохчийн къоме. Сийлахь волчу АллахӀ Дала аьтто бойла вайн нохчийн къоман маршонца, паргӀатонца, АллахӀ Делан некъаца долуш. Ваьш нохчийн пачхьалкх Ичкери сийлахьчунна дӀа а хӀоттийна, бусалба а долуш дуй, АллахӀ Дела реза а волуш, дуьненан, эхартан декъала дойла вайн нохчийн къам. Тахана вай хӀара къамел, Дала мукъ лахь, вай лаьттина долу, довза дезаш исторически, вай тӀаьхьалонна, вай хьалакхуьучарна, хӀара вай нохчийн пачхьалкх Ичкери, хӀара маршонна, бусалба дин, АллахӀ Делан некъ дуй, вай хьабохьуш болу дуй, дукха чӀогӀа дуй леррина, дукха баккхий халонаш санна, АллахӀ Делан дуьхьа хьоьгуш долу къа а дуй, цига хьалха лаьттина йолу событеш, вайна дукха чӀогӀа харцонца санна, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери дӀаяьккхи, вай къам дуй хӀаллакдан, вай къам хила, нохчий а хила, бусалба а долуш, АллахӀ Дела реза а волуш, дӀахӀотта ца дуьтуш, вай лаьттина долу хьолах, иза вай тӀаьхьалонна довза, лардан, дукха чӀогӀа барт болуш, и нохчийн пачхьалкх Ичкери сийлахь беш, оха дуьне дахар мел ду, иза вай тӀаьхьалонна лардайта, Дала мукъ лахь, иштта вай вахьдуьллур ду хӀара довзуьйтуш дуй. ТӀаккха цу тӀехь дуй дан дезарг, лардан дезарг, хьега дезаш долу къа, Дала мукъ лахь, АллахӀ Дала аьтто бойла вайн бакъонца, АллахӀ Дала аьтто бойла вайн ваьш нохчийн пачхьалкх Ичкери маршонца, бусалба динца, АллахӀ Делан некъаца. Вай хӀара толамца дуй, дукха чӀогӀа хӀара дуьне цецдаьккхина, шина шера чохь, 1994 по 1996, толам баьккхина, Россия импери хӀаллакйина, араяьккхина дуй. ХӀара дуьне цецдаьккхина, и эскар, цхьаьнгге ца эшар долу эшина, нохчийн къам, нохчийн къонахий, нохчийн истори дуй. Не только нохчий, Кавказ, бусалба адам дуй, дукха чӀогӀа къайладелла, ларам хиларал, хӀокху дуьнено сий-ларамца дӀахӀоттийна, иштта АллахӀ Дала сий дина дуй, и толам беллера вайн. И толам хила а ца Ӏаш, кхин а чӀогӀа дуй, и гӀазкхийн президент Ельцин дуй. Иза валийна Кремле чу, ша дӀа а хӀоттийна вай нохчийн пачхьалкх Ичкери президент дуй, уллехь волуш дуй. Эцу гӀазкхийн президенте шега кхайкхамца 400 шера чохь шаьш бина болу тӀом саца ма бо аьлла дуй, и тешам дойтуш дуй, и кхайкхам бойтуш. 400 шера чохь шаьш бина болу къизалла, агрессия, оккупация, массовое убийство, геноцид, иза признать деш, хӀунда аьлча 400 шера чохь дукха чӀогӀа къиза тӀом бохург, иза и гӀаланаш, юрташ дуй, и мохк тӀегал цӀийла карчош, адам хӀаллакдеш дуй, лаьттара, иза билгало ю цигахь, цуьнца дуй, иза кхайкхам бойтуш, кхин йоккха заман маршонца хир ду аьлла, иштта толам баьккхина, оха дуьненахь история человечества, цул беза, цул сийлахь толам буй теша аьлла, АллахӀ Дала хьаделла ду вай, и дӀа а даккхор ду, Дала мукъ лахь. И толам вайна хьа а белла, ваьш пачхьалкх вай кхолладуьйладелча, оха дуьнен тӀе мел йолу служба, ца служба, и гӀазкхий царна йохкаелларш, ца елларш, и ша еш дуй, вай нохчийн къомаца хьагӀоттийна, вай нохчийн къоман сий-ларам дуй лаца делла, эцу гӀазкхашна йохкаелла йолу бусалба боху пачхьалкхаш санна, церца бертахь йолу, цара латтош йолу дуй, уьш царна кхин шайн, цара чубахкийтина нах, гӀазкхаш дуй, шайн бохкабелларш дуй, хӀокху дуьнен тӀе мел долу дуй, харцо вай къомана и пачхьалкх хила, вай хӀокху дуьненан къобалдина дӀа ца хӀоттийта, дукха чӀогӀа дуй, ямартло, дукха чӀогӀа харцо йолийра. ТӀаккха вай нохчийн пачхьалкх Ичкери, эцу тӀехь къахьоьгуш долу оха дукха чӀогӀа дуй, цу тӀехь и чекх ца долуьйтуш, цара идбойтуш болу нах, цара йойтучу преступленеш, цара вай дайа гӀерташ долу сий, цара вай йоха гӀерташ йолу экономика, боха гӀерташ болу барт, разные теченеш дуй, уьш екъа а екъна, дукха йоккха харцо яра вай къоман тӀехь цара и пачхьалкх дуй, чӀагӀъяла ца юьтуш долу латтош дуй. Амма, тӀаккха, Президент вай хаьржина Масхадов волуш дуй, цуьнан уллехь, со, Алиаджиев Руслан, иштта кхин а иза маршо некъаца дуй, кӀентий а дуй, даггара цу тӀехь къа а хьоьгуш дуй, и нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй, хилийта дуй, тхайн синош цхьаьна ваха дехкина, Делан некъ царна къахьоьгуш летташ дуй, церан иза чекх ца доьллича, и харцо, иштта дуй, хьабохьуш некъ бара. Цу тӀехь дуй, шайн и цхьа а кхин агӀо нис ца елча дуй, цхьана агӀор дуй, тобанаш кхоьллина, вукхара важа тобанаш кхоьллина, шайн кхин и нохчийн пачхьалкх вовшийн дуй, хӀаллакьхила дӀа ца яьлча, тӀаккха вайн тӀамца чубахка кечам беш, шолгӀа, иштта дуй, дукха чӀогӀа ямартло вай къоман хӀоттийна хьал дара иза дуй. Иза 1999 дуй, год ду иза, в начале, что мая 1999. Аслан тхо дагах а девлла, оха Турцехь цхьа жима, цхьацца политический агӀор, вуьшта гергара лулашца, вай маршо некъаца, иштта цу тӀехь дуй, встречанаш дистхуьлуш, иштта и агӀо еза аьлла, со кхуза кхача нисвеллера Турци дуй. Кхузахь яккхий встречанаш хуьлуш дукха чӀогӀа дуй, дукха чӀогӀа Делан къинхетамца царна вайна пайденна агӀош а нислуш, иштта и агӀо а нислуш. ТӀаккха цхьацца лечение операци, иза агӀо яра нислуш. Иштта кхузахь дуй, где-то 1999, в начале августа кхаччалца, иштта и агӀо вай цӀера, вай оьшуш долу хьал Асланца дагах а волуш, кхузахь уьш дӀа а нисдеш, дукха чӀогӀа пайденна вай агӀо а хуьлуш, где-то в начале августа 1999 год со вай цӀа кхача нисделира. ЦӀа а кхаьчча, сой, Руслани, Али-Гьаджиев, Аслан Масхадов, тхо къаьсттина цхьа тӀеман доттагӀий аьлла, гергарло долуш, сих-сиха вовшахкхетар, дагах долу массо а агӀор ду, и цхьаьна дара. Тхо вовшахкхийтира, со цӀа ма хезчина, вовшах а кхетта, Аслан волчу дистхуьлуш, тӀаккха вай хӀоьттина долу хьал вай махкахь дуй. Цхьана агӀор дуй, ваххабиш дуй, бу аьлла, и тобанаш гулъелла дуй. Цара дӀакечдинарг дуй, разный агӀорца вай махкахь дуй, цхьацца тӀом буллу гӀерта, кхечанхьа гӀерта, хӀара ду, важа ду бохуш, Асланца цигахьа тхо дагах долуш, иштта цига агӀор и ю, тӀаккха шолгӀа агӀо дуй, Хоси-Юрт, цигахь дуй, и Кадыров муфти волчу дуй, цига вовшахкхетта хилла, цигахьа цхьа встречанаш йина дуй, шаьш цигахьа дуй, эца муфти царна дуй, дӀа а гӀиттина, эшар тӀом бийр бу бохуш, иштта и цхьацца болу командираш, уьш вовшах а тоьхна, цигахь и гулам бина дуй, иштта цхьана агӀор иза ду, вукху агӀор кӀелдохьал дуй, и хьал хилла йолу оппозици боьха дуй, уьш ю массо а агӀор ямартло лелош дуй, иштта дуй, и хьал ду аьлла, хӀоьттина, тхо цигахь дагах долур хилира. Дала мукъалахь, и муха далахь, хӀуъа далахь аьлла, тхан цигахь хилла дистхиларца, вай нохчийн пачхьалкх Ичкерин некъа тӀехь верг а, хьуна уллехь а волуш, Дала мукъалахь, къаьсттина со, Алиаджиев Руслан а дуй, иштта Масхадов, цхьана хӀуманна сагатде уьш хӀума дац, Дала динарг, Дала делларг бен, хӀокху дуьнен чохь хӀума дац, Делгара болх дӀа а бер, бакъонца Дала мукъалахь вай чекхдевр ду, эца бакъонца Дала мукъалахь, АллахӀ Делгара болх дӀа а бер, хьа а хӀуъа леладахь дуй, хьа а хӀуъа агӀо харцонаш кӀел дахь, АллахӀ Делан гӀонца вай толамца вай Дала мукъалахь дуй, толаме кхача а дийр ду вай пачхьалкх, нохчийн пачхьалкх Ичкери маьрша а хир ю аьлла, тхан цигахь дуй, и барт хуьлуш, тӀаккха кхидӀа дан дезаш дерг, эца дехьа агӀор, сехьа агӀор и тобанаш вовшах етталуш, цара лелош долу хӀуманах, тӀаккха дерг доцург дуй, иза агӀо, церан иза чекх ца долуьйтуш, харцо яла, нохчийн пачхьалкх Ичкерис доьзна дала, нохчийн пачхьалкх Ичкерин новкъарло долуш долу хӀума дала аьлла, иштта тхо цу тӀехь цхьацца кечам беш агӀо йир ю аьлла, вовшах долар девлира цигара. ТӀаккха эца юкъе нийсса кӀира хан ялале, хахка белла, и ваххабиш бу боху, и тобанаш вовшах а тоьхна, эца суьйлаша мохь тоьхна, Орца дала къаьхьа де тӀом, сийна цӀетхо гӀалат хуьлуш ду, нохчашка орца дала аьлла. Иштта и хӀума а хилла, цига чу хаьхкабелла и тобанаш чу яхара вай, и ваххабисташ, и кешам бина. Иза спланировано вай нохчийн къомана кечам бар, ямартло теш бехкина, вай тӀом чу бан, вай хӀокху дуьненан хьалха сийсаз даьккхина, хӀаллакдина, вай пачхьалкх дӀаяккха ямартло яра. Иштта дӀа чу а бахана, цуьнах дуй, и бахьана хӀоьттина гӀазкхий хаьхкабелла вай даймахка дуй, вай мотт нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй, шаьш хӀаллакйийр ю аьлла, уьш тӀамца чу бахкар нисделира. ТӀаккха уьш тӀамца чу ма баьхкина, вай границашка и эскарш хьан тӀе а теттина, в 1999 году уже дуй, в конце августа, уже в сентябре ша мел долу шайн эскарш хьан тӀе теттина, и тӀом болу уьш кечлуш, иштта и агӀо а йолуш, юха шелахь со, Руслан, Руслан волуш, тхо кхин а цхьацца долу, оха нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй, некъаца лаьтташ волу командирш вовшах а кхетта, тӀаккха Дала мукъалахь дуй, барт бира. Тахана хӀара дукха чӀогӀа вай къоманна тӀекхача кечйина, е харцо ю хӀара дуй. ТӀаккха Дала мукъалахь, вай хӀара бакъонца Дала мукъалахь, хӀара мел лахь дисахь, вай хӀокху юкъахь ца хилахь, хӀокху наха тахана дечу дийнахь дуй, дукха чӀогӀа дуй, вай къоманна тӀетеснарг бала бора, тӀаккха Дала мукъалахь, президент, тӀаккха со, Руслан, иштта кӀентий, нохчийн пачхьалкх Ичкерийца некъаца а долуш Дала мукъалахь, до конца иштта дуй, эца маршо некъаца чекхдевр ду аьлла. Иштта дуй, эца юкъахь оха тхайн дакъалацар билгалдаьккхина. И билгалдаьккхина, командующий Южного фронта Аслан Масхадовс дуй, со назначить веш, иштта кхийолу фронташ назначить еш, эца мостагӀчун дуьхьал, дукха чӀогӀа дуьхьал ву сопротивлениеш йолуш, и харцо цах ца йолуьйтуш, Дала мукъалахь вай аьтту хилира. Уггар къаьсттина вай тӀаьхьалонна, вай нохчийн къоманна хаа дезаш долу хӀуманаш хӀун ду аьлча, тахана вай Дала мукъалахь дуй, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери АллахӀ Дала сий дина, АллахӀ Дала шен къинхетамца хьаелла йолу и нохчийн пачхьалкх Ичкери, АллахӀ Дала, Дала мукъалахь, цуьнан тахана а дуй, хӀокху 20 шар чохь дуй, и хӀаллакъяр иза бехъе гӀоьртина, иза дӀаяккха гӀоьртина болу. Уьш шаьш декъаза болуш дуй, уьш дакъа болуш. Тахана и ваххабисташ цхьана агӀор дуй, эца агӀор и тобанаш дуй, агӀо лелийна эца пачхьалкх дуьхьал, вукху агӀор эца Кадыров, эца Мухтин агӀор дуй, и хӀумаш хӀиттина, кхечу агӀор эца гӀазкхашна бохкабелла тахана лелош долу дуй. Уьш АллахӀ Дала дуй, Дала йоӀаш хӀиттош, хӀокху дуьнен чохь вай Дала мукъалахь кхин а чӀогӀа дуй, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери сий-ларам айба а айбина, Дала мукъалахь тахана АллахӀ Дала и бакъо дӀа а хӀоттош, эца бакъонца тахана и вай къоман, вай махкан ямарта хилла, эца вай къоман, вай махкан хӀара тӀом чу а беана, хӀара бала сингаттам дуй, хӀара харцо дуй, тӀекхуьйдинарш Дала йоӀаш хӀиттош, хӀаллакбеш дӀа а бохуш, АллахӀ Дала и гӀазкхий, и российский империя, империя зла дуй, хӀаллакйина дӀа а йохуш, Дала мукъалахь, и бакъонца и нохчийн пачхьалкх Ичкери байракх, вай ваьш даймахка дуй, иза байракх дӀа а тухур ю, и нохчийн пачхьалкх Ичкери хӀокху дуьненца ларамца маршо дӀа а хӀоттийна, дуьненан эхарт АллахӀ Дала шен къинхетамца Дала декъал дойла вай. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، العزيز الحكيم. АллахӀ Дала аьтту бойла вай нохчийн къоман. Делера салам-маршалла, марша Ӏалла Ӏалика. الله أكبر.